Tá bliain nu taige agus céinte sin go bhfuil sin am domsa cúpta Rúin Athbhliana. Caithfidh mé a bhád níos lú seachláide ihe. Caithfidh mé rud níos mó ama a chaitheamh leis an léithreacht. Fíor simú fad. Caithfidh mé rud níos lú ama a chaitheamh ag imirt cluichí ríomhreachta. Ac cynhain eile, ie? Mam! Caithfidh mé se an Albert leid a hall a úsad rud níos minicí. Míhall, de gur dul agus go teleimert. Leid a hall. Musta cortlaus. Leid a hall. Tá muid chun dul a níis. Leid a hall. Tú tacht? Leid a hall. Leid a hall. Leid a hall. Agus an cion déirnach, caithfidh mé brachniú ar cúna gar níos minicí. Sin é! Well, a bhfuil na Rúin Athbhliana cína agah se, má tá ná mna bhfuil me sé géirí clistel uamh se, scriomh sé faoin fís an seo, go dtí an céad eile, slá!